Бисмиллагьир-рахӀманир-рахӀим. Сивакалъул как балде цебе къамат гьабун, тӀаде рахъунеб мехалъ, хадур ругез, къамат гьабулев чияс цебе къаматалъе рахъунаго гьабула. Как базе рахъунез къаматги гьабун тӀаде рахъунаго. Сивакги бахъун, дугӀаги цӀалун. ТӀоцебе «Аманту биллагьи» цӀализе, как балде цебе, хадуб «АгӀузуги» бахъун, «Къул агӀузу бираббиннас». Гьелда хадуб лъабго «Астагъфируллагьги». Гьеб ният гьабилел цебе гьабулеб жо. Хадуб нияталъул лафз. КӀалалъ абизе, гъоб суннатабха. Гьанже гъолда гъорлъ къирбаялдехун гуссун абун тӀаде рехсезе гъобги суннатаб буго. Мисалалъе, маркӀачӀу как балеб бугони, дица ният гьабуна маркӀачӀу как базе, фаризаяб лъабго ракагӀаталъул, ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло къирбаялде вуссун. Гьанже как бухьиналъул Аллагьу акбаралда цадахъ гъоб ният букӀине, гъоб гъолъул тӀад, гъоб ракӀалда букӀине. Гьанже как бухьиналъул Аллагьу акбар абиги, кверал росиги данде ккела, Аллагьу акбар лъугӀиги, кверал гьанир щвеги, рорхун лъугӀиги, абги данде ккела. Гьанже квералги къирбаялдехун руссун, данде къачӀого даб риччан, даб сукӀун, къирбаялдехун руссун. Рорхиги гъежалда дандбитӀун, гӀундузул гъоркьияб рахъалда бутӀан килищ, тӀасиялда чӀикӀалеб килищ букӀун хӀалалъ къагӀидалъ. Гьесда байбихьи гьабиги, борхиги данде кколеб къагӀидалъ. Аллагьу акбар, ро гьаниб щолеб къагӀидалъ. Къирбаялде руссун. Хадуб кверал лъей, килща данде рачун, чехьалдалъун гьалъ кист ккун. Гьаб буго гъолъул гъозулъизару къагӀида. Кист ккун. Гьанже тӀоцебе важагьту букӀинаха, важагьту лъаларезе доб как бухьиналъул Аллагьу акбар кабирав. Гьанже хадуб алхӀам, агӀузуги бахъун, щибаб ракагӀаталъе, чан ракагӀат бугонанги, щибалъе агӀузуги бахъун алхӀам цӀализеги, алхӀамалда хадуб суратги букӀинаха. Гьанже гьаниса рукугӀалда иналъулги гъодинго кверал, как бухьиналъе гӀадин, как бухьиналъе эхедан рукугӀалъул гӀодигӀан рохичӀо цого къагӀидалъ. Гьанже абги, Аллагьу акбар абиги, кверал рорхиги данде ккун, кверал накабазда лъеги, Аллагьу акбар аби лъугӀун. Гьанже къирбаялде руссунаго чӀолеб къагӀидаги гьал хӀатӀал гьадин гьетӀун лъечӀого, къирбаялде руссун бихьизабун букӀун гьабги гьоркьоб, кӀудияб бакӀ лъечӀо, гъуждузда дандбитӀун гьадин хӀатӀалда чӀун. БитӀун лъун. Гьадин лъечӀого. БитӀулъ. Гьанже гьаниса рукугӀалда иналъул Аллагьу акбар байбихьиги, Аллагьу акбар, роялъул накабазда кверал лъей, рукугӀалде щвей. Гьанже габур мугъ битӀизаб гьебги кӀваркьизе кколеб жо букӀинаха, габур бетӀер гӀодобе биччанчӀечӀого, габурги мугъги битӀизабун. Накабазда кверал щолеб къагӀидалъ гӀодоб къулиги алъул тӀадаб гӀорхъи буго. Гьанже накабазда кверал лъела, килщалги гӀодоре риччан. Гьадин кквечӀого, килщал нилъего черхалда рекъон гӀодоре риччан. Гьанже сужда гьабулеб бакӀалдеги балагьун. Гьаниб тасбихӀалги цӀалун, гьаниса рохиялъулги. Гьаниса ворхузе байбихьиги, кверал рохиги байбихьула. Гьанир росун, гьаниса рорхичӀого гъорасаго. Гьанже гьаниса рорхи байбихьиги, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» лоре щола. Иналде, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь». Гьанже гьаниса «Раббана лакал хӀамд» абиги, гӀодоресиги данде ккола, гъолги гӀодоресул, «Раббана лакал хӀамд». Гьаниб, гьанибги гьаниса гӀодор риччан, гьанир хьвагӀизаричӀого, какилъ тӀаде жо багъарилъинчӀого букӀине, гӀодоресизе бихьизабун буго. «Раббана лакал хӀамд». Рагъуларилъ. Гьаниб жиндирго дугӀагиха. ИгӀтидал. Гьаниса суждаялде иналъулги абги. Кинабго гьаб нилъеца гьабулеб жо, Аллагьу акбар абиялдаса байбихьун, щвалеб бакӀалде щвей, Аллагьу акбар лъугӀигун цадахъ. Гьанисаги Аллагьу акбаралъун байбихьун, тӀоцебе накаби, хадур кверал, алги кверал килщал данде къан, къирбалде руссинарун. Гьадин лъечӀого, гьадин лъечӀого, гъежал дандбитӀиналъун. Хадуб нодоги къалагун цадахъ. Аллагьу акбар аби лъугӀиги анищун. Гьанже килщал, жанис килщал гӀодоб хъвазеги, кинабго килщал хъвазаризе суннатаб буго, гьанже цо гӀалъугӀай килщал хъвазе кколеб, батӀин. Килщал гьадин, гьадин рехун чӀезаричӀого килщазул батӀин хъвазе кколеб. Жаниса хӀатӀал гьечӀого тӀасе хӀатӀал хъван гӀоларо. Суждаялъул, сужда гьабейилан бихьизабун буго анкьго лагаялда. КӀиябго хӀетӀиялъул гъоркьияб рахъ кигӀан дагьаб бугониги. Гьанже кӀиябго хӀетӀиялъул гъоркьияб рахъ гьале гьаб бакӀал цун гӀоларо. Гъоркьияб рахъ кигӀан дагьаб бугони гъоркьияб рахъ, кӀиябго нако, кӀиябго жаниса хъат нодо. Гьеб буго паризаяб гӀодор цозе ккола анкьго лага. Цинги мегӀер цозе суннатаб буго. Цинги гъоб къиблаялде вуссун рукӀуна чиясул килщал кидаго, гьаб нилъ къиблаялде руссараб направлениялда хадур гьаб килщал руссун ругонаха. Гьадин лъечӀого, гьадин лъечӀого, битӀунаб направлениялда хадур ругонаха рукӀуна. Гьадин квералги киналго къиблаялде руссун, гьаниса вахъинги, вахъин лъугӀинги Аллагьу акбаралда цадахъ. Аллагьу акбар. Гьанже кӀиябго суждаялда гьоркьор чӀеялъе кверал накабазда дандбитӀун килщалги лъун, гьадинго килищ квер къачӀого кӀиябго биччан. Гьанже гӀодов чӀола къагӀида. Кваб хӀатӀида тӀад гӀодов чӀун, кванараб бахун чӀезабун. А бахун чӀезабиги нилъеда битӀун кӀолев чияс. Нилъеда битӀун къиблаялде буссун. Гьадин бегизабун чӀезабичӀого, битӀун бахун чӀезабун, нилъеда цехалда рекъон гӀебеде. Къиблаялде буссун букӀун къагӀида. Гьаб буго кӀиябго сужда гьоркьор чӀеялъ. Гьанже гьарусеб суждаялъа рахъунагоги, гьабго гӀодов чӀей гьабун, истирахӀаталъ абун гӀодов чӀей гьабун, гьадинго рахъе хадада. Гъолъулги Аллагьу акбар гьаниса байбихьизабун буго, тӀад кверал лъезегӀан цӀазе. Бас. Аллагьу акбар. Гьанив щвезегӀан. Гъола гӀодорги чӀун. Гьанже тахӀияталъ. ТӀоцебесеб аттахӀиятулъе кӀиябго суждаялда гьоркьоб чӀолеб къагӀидалъ. ЧӀезе. Кваб хӀатӀида тӀад гӀодов чӀун, кванар бахун чӀезабун. Гьанже квер кколеб къагӀидаги. Кваб квер гъодинго биччан, накабазда дандбитӀун, кванараб лъул чӀикӀалеб килищги, гъолда цадахъ гъуртӀин килищги. Абги накабазда дандбитӀун, нахъегӀан лъечӀого, мачӀаз тӀадегӀан нахъегӀан лъечӀого, гьалги накабазда битӀун лъун. Гьанже аттахӀияту цӀалулаго, гьанже шагьадаталъул «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» аб борхиги алъухъ балагьиги данде ккезабун. Гьагъа бакӀалде щвезегӀан хутӀараб какилъ кидаго сужда гьабулеб бакӀалда балагьун чӀун. КӀиабилеб аттахӀиятулъ гӀодор чӀела, гъодинго кванараб хӀетӀе букӀухъе бахун чӀезабун, гьанже кваб гъолда гъоркьон битӀун, гӀодор чӀей ракьалда гьабун. ЧӀезе кӀоларев чи авал аттахӀияталъ гьадин чӀела, гьав гъодин чӀезе кӀоларев чи. Цинги гъоб гьадинаб жо букӀуна, какилъ гӀемерал гӀодор чӀиялги жалги рихьизарун рукӀуна, мисалалъе, гьадин чӀезе вихьизабун буго гьечӀищха? Гьадин чӀараб мехалъ гьаб кидалда салам кьелеб абун ургъалилъ вукӀун вугин чи, бох унтун, цинги хьибил унтун. Гьеб мехалъ гъозо бихьизабуларо, хӀузур бищун аслияб жо буго, какал жаниб жинца цӀалулеб жоялдехун нилъер пикри ин. ХӀузур. ХӀузур хвезабулеб бугони, унтулареб хӀалалда. Даже гьанже гьадин чӀараб мехалъги унтулеб бугони, яги гьадин чӀараб унтулеб бугони, гъосе васа вахъинехун нахъа бакӀги лъун бакӀи тӀагӀудул чӀезецин бихьизабула. Гьанже цо чи вукӀуна, нилъер гӀемерал гьабакъалда дица тема ккун буго, бицунеб буго, цо чи вукӀуна бохдул унтарав чи. Гьадав чи чӀола салам кьезегӀан гьадин чӀола чи. Гьадин чӀола, гьадин чӀезе бихьизабуларо гъосе. Гъо чиясе бихьизабула нахъа жинда рахъа бакӀги лъун, васа суждаса вахъараб мехалъ, хӀахьана бакӀида тӀад гӀодов чӀезе. РахӀаталда жиндир цӀалулеб жоялъулги хӀузур холареб куцалда гьадин чӀезе бихьизабула. Бихьизабула гьабакъалда. Гьадин нахъа бакӀги лъуна, кьиралда нахъа бакӀги лъуна, цинги вахъун вачӀуна васа Аллагьу акбар абуна, бакӀда гӀодов чӀун, рахӀаталда гӀодов чӀун цӀализе бихьизабула, бохдул унтарав чиясе. Гьадин чӀараб мехалъ, цинги гьадин гьаб нодо, ялъуни нахъа гьадин чӀун вукӀана, хадуб цеве къулана хӀетӀе хисизе, гъобги унтун. Ци гьаб наккоялъулдасаги бетӀер цеве борчӀани, цинги как холел абулел имамзаби руго. Гьанже гьаб жо гӀодов чӀей гуро. Гъоб аттахӀиятуялъул ахирисеб аттахӀияту цӀализе гӀодов чӀей, гьеб жо рукну буго. Какил. Жиб гьабичӀони как бегьулареб. КӀиябго суждаялда гьоркьоб гӀодов чӀейги рукну буго, жиб гьабичӀони как бегьулареб. Гьадин чӀун чӀараб жо, гьаб жо гӀодов чӀейилан абуларо гьалда. ГӀодов чӀей букӀине ккани, гьав чи, ялъуни гьадин бакӀида чӀезе ккола, ялъуни кӀиябго хӀетӀиялда гьаниб чӀезе ккола гьадин. Гьаб жо гӀемерал чагӀаз кӀвар кьечӀо толеб жо буго, цинги бох квер унтарав чияс жакъа нилъер мажгиталда подушкаби руго, киса-кирего бакӀал руго, бакӀида чӀунги гьагъадин жиндиего хӀузур холареб куцалда гьабизе бихьизабула. Гъоб цоги баян гьабичӀо хутӀараб жо буго, гъоб къибла как бухьараса салам кьезегӀан гьаб кваранаб хӀетӀеялъул буртӀин килищ багъаричӀо чӀезабизе суннатаб буго. Гьаб багъаризабизе кколаро лагасан унтичӀев чияс. Мисалалъе, суждаялде суннатаб буго. Суннатаб буго. РукугӀалде аниги, суждаялде аниги, кӀиябго сужда, аттахӀият цӀалулев вугониги, суждаялда гьоркьов чӀаниги, ахирис гьадин, ахирисе аттахӀияталде гьадин чӀаниги, багъаруларо васал. БагъаричӀо чӀезабизе суннатаб буго бажарулев чиясе. КӀиябго суждалда гьоркьоб гъодин мугъги битӀизабуни гӀодов чӀечӀони как холищ? ГӀодов чӀей бихьизабун, гӀодов чӀей лъугьунаро гьалда. Как лъугьунаро, рукну камулеб буго гьасул. Гьадин чӀей, гьанже гӀодов чӀей гуро. Гьанже цоги гъос салам кье, гьанже салам кье. Салам кьеялъул, гьанже бетӀер хьвагӀизабичӀого, цоги хьвагӀизабичӀого, гьанисаго байбихьун. Ассаламу гӀалайкум, мим гьаниб щвел къайдалъ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Хадуб кӀиабилебги гьанисаго байбихьун, дубасаго кьечӀого. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Мим гьаниб щвел къайдалъ, суннатаб къайда. ГӀемерав чиясул бугеб жо буго, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь абулеб гьаб бетӀер, гьаниги хьвагӀун, дове хьвагӀулеб жо, гьеб жо гъалатӀ буго. Гьеб хьвагӀизе гьечӀо. Цеве къибладе вуссун вугеб хӀалда, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Гьаб къайдалъ, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. БетӀер хьвагӀизабизе гьечӀо гьаниб. Гьанже гьаб какал тӀаса нужер азар бицунеб жо лъугьана гъолъулха. Нужер тӀад бугеб суал нужеца кьезе бегьула. Какалда хурхараб. КӀиайда какалда, кӀиода банда, чамда банда, цода банда сабилъани, ва ахиралдищ бачине гъуб тӀаде цоги ракагӀат базе, или гьабовищ базе? КӀигода ракагӀатдай гьабуна, цо ракагӀатдай гьабуналев шакдалев вукӀадго, тӀаде вахъун цо ракагӀатги гьабизе ккола, хадув аттахӀиятуги цӀализе ккола, хадув лъабал мукъа ракагӀатги гьабизе ккола, ахиралда сабилъи суждаги гьабизе ккола. Гъоб нилъер кӀиго ракагӀат гьабураб мехалъ лъидал гъоб сагьвилъи гъоб авал аттахӀият цӀализе бихьизабулеб. Цинги цодай гьабуна, кӀиодай гьабуна шакдарулев вуго, тӀаде вахъун цоги ракагӀатги гьабила гъос, хадув авал аттахӀиятуги цӀалила, хадув лъабабилеб мукъа ракагӀатги гьабила, ахириса аттахӀиятуги цӀалун, сагьвилъи суждаги гьабуна, салам кьуна. Бугищ цоги суал? Перчаткаби рукӀараниги къварилъи гьечӀо. Суннатаб буго, квераздаги хӀатӀалги, квералги хӀатӀалги гӀицӀго рукӀине суннатаб буго, йиго перчаткаби рукӀиналъул къварилъи гьечӀо. Нодо, амма сужда гьабулеб нодоялда гъоркьа букӀине бегьуларо жо. Гьале гьаб нодо буго, гӀицӀго гьан гӀодоб хъвазе кколеб, сужда гьабулеб бакӀалда биччазе кколеб жо. ХутӀараб бакӀал, цинги кӀиябго кверги, кӀиябго хӀатӀиги гӀицӀго букӀине суннатаб буго, цинги тӀад перчаткаби рукӀиналъул, шватаби рукӀиналъул къварилъи гьечӀо кинаб дагьаб. Гьанже гьанисо гӀодореги, гӀодоре щвезегӀан къиблаялде вуссун чи вукӀуна, килщал битӀун къиблаялде параллель ругеб мехалъ. Цинги рукугӀалдаги, гьале гьаб нилъер кӀиябго пицӀ махӀуялда параллель рукӀине ккола килщал. Гьадин лъугьани къиблаялде росулъ рукӀунаро. Гьадин лъугьаниги рукӀунаро, гьале алъул рукӀине ккола къайда къиблаялде росун рукӀине ккани. Рукьал, цинги гьоркьохъев чиясул мугъги габурги битӀулеб ккола. Мисал, цо чи вукӀунев рукьал халатав чи. Гьев чияс битӀизе кколаро. Цо чи гьадин къулизе гъожоги гьабуна, гьадин гӀодов къуна. Гьале гьаб жоги карагьатаб жо буго. Суждаялда буго бихьизабун, шартӀ буго суждаялда бетӀералдасаги рохел къотӀи борхат букӀине, суждаялда. РукугӀалда гьечӀо. РукугӀалда гьаб мугъги жоги битӀулеб ккола гьоркьохъев чиясул кӀияб, гьоркьохъев чи тӀохьода хъван буго, гьоркьохъев чиясул кӀиябго жаниса оголохъат гьаб накабазул чашкаялда тӀаде кколеб куцалда къулайилан. Гьадин гӀодой къули, ялъуни халатаб рукьа ругев чи вугони, гьадин ккезе бегьула чи. Гьаб жоги рукугӀ гуро. Гьоркьохъев чиясул аб бакӀалда къоло щолеб куцалда унеб ккола. Накабазда кверал лъей рукугӀалда суннатаб жо буго. Гьадин гьабунаниги как лъугьуна, амма суннатаб буго гьадин накабазда кверал лъей. Гьединго каранда кверал лъечӀого, алхӀам цӀалулеб мехалъ гӀодоре кверал риччан бананиги, гьебги как тӀубала, суннатаб жо буго каранда лъей. Кверал рорхиги, цинги Аллагьу акбар, как букӀиналда Аллагьу акбаралда аскӀоб, цинги рукугӀалда унеб мехалъ, рукугӀалдаса гьорухъунеб мехалъ, авалаб аттахӀият цӀалун хадуса гьорухъунеб мехалъ, гьеб мехалъги кверал рорхи суннатаб жо буго, рорхичӀунан цинги, рорхичӀони как холаро. Гьаб какалъул 13 жо буго паризаяб жо. Рукну, ай, жиб тӀубачӀонани как холеб жо. Ният гьаби цо, как букӀиналъул Аллагьу акбар кӀиябго, хӀалкӀолев чи вугони вахъун чӀей лъабабго, алхӀам цӀали ункъабго, рукугӀ гьаби, СубхӀаналлагь абураб къадаралъ лъалхъин цадахъ щуябго, игӀтидал, рукугӀалдаса гьорхи, гъобго, СубхӀаналлагь абураб къадаралъ лъалхъин цадахъ анлъго, кӀиго нухалъ сужда гьаби ва цинги СубхӀаналлагь абураб къадаралъ лъалхъизе лъалхъун, гьеб анкьабго, кӀиябго суждаялда гӀодов чӀей микьабго, аттахӀияту цӀали ичӀабго, гъолда хадуб салават битӀи анцӀабго, цинги аттахӀияту цӀализе гӀодов чӀей 11, Цинги салам кьей, цо нуха салам кьей. Довехун гьанехун вуссинги какилъ салам кьолеб мехалъ суннатаб жо буго, битӀун цевесун «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» абуниги гӀола. Цинги гьагъа бихьизабураб порядокалда гьабиги. Тартиб цӀуни, цебе нахъе ккечӀого, гьагъа порядок соблюдать гьабиги. Гьеле 13 жо буго какил рукну. ХутӀаращинал жал, цинги какида гъорлъ жал руго суннатал. Гъол суннаталги рикьула кӀийиде. ЧӀахӀиял суннатал руго какил абгӀадал абулел жал теялдалъун, сагьвилъиялъул сужда гьабизе суннатал, цинги гьел ккола авала атахӀияту цӀали, гьеб цӀализе гӀодов чӀей, авала атахӀиятулда хадуб аварагасде салат битӀи, «Аллагьумма гьдина» цӀали рогьалил какалъе, гъоб цӀализе эхети, цинги гъолда гьоркьоб, гъолда хадуб аварагасде салат битӀи, агьлуялдаги салат битӀи. Гьанже кӀиабилеб атахӀиятуялда хадуб агьлуялда салат битӀи. Гьел микьаго жо буго, чӀахӀиял абгӀадал абун абулел, жал теялъун, сагьвилъиялъул сужда гьабизе кколел. ХутӀарал гьанже, мисалалъе, гьаб бихьизабураб къагӀидалда къиблаялда квер руссун гьадин вукӀин, кверал гьаб абаалда лъей, кверал рорхи, гьагъал жал руго какил гьайатал, как берцин гьаве жал. Мисалалъе, инсан, цинги кьунсрул гьечӀонаниги, цинги бетӀералда рас гьечӀонаниги камилав инсан вукӀуна. Гьанже инсанасул берцинлъи камиллъизе ккани кьунсруги къулевуна гъосе, ботӀода расги къулевуна гъосе. ГӀундул кӀичӀ-кӀичӀарал ругониги инсан вукӀуна гъо. Берцина гӀундул рукӀинги гьагъал жо буго какалъул форма берцина гьаве жал, гьайатал авла гъолда суннатал жал руго гъол, гъол теялдалъун сагьвилъиялъул сужда гьабизе бихьизабуларо. Гьанже цоги сагьвилъиялъул суждаялъул баккалахъ гьавураб сагьвилъиялъул сужда гьабизе кколел жал руго, бокьун гьабунани какилъ, бокьун жиб лиш нилъеца гьабунани как холеб жо, кӀочон тун сагьвилъун гьабунани чияс. Мисалалъе, цо ракагӀаталда жаниб лъабго сужда гьабунани как, бокьун гьабунани как хола. Гьанже кӀигодай гьабуна, цодай гьабуна щаклъарани, ос цоги суждаги гьабизе ккола, ахиралда сагьвилъиялъул суждаги гьабизе ккола. Гьодинго, авала атахӀияту цӀалун бахъараб, авала, цо ракагӀат гьабун бахъараб атахӀияту цӀалун бокьун цӀалани как хола чиясул. Сагьвилъун кӀел ракагӀат бугила ккун цӀалана гъосул, гъос гьанже хадур ракӀалде щвана, тӀадеги вахъун гъос жиго каки тӀубазабула, ахиралда сагьвилъиялъул суждаги гьабула. Цинги гьеле гьел гьанже цоги сагьвилъиялъул сужда гьабизе кколел жал руго, атахӀияту цӀалулеб бакӀалда ургъичӀого алхӀам цӀалана, яги алхӀам цӀалулеб бакӀалда ургъичӀого атахӀияту цӀалана, сагьвилъун. Гьеб мехалъги сагьвилъиялъул сужда гьабула. Гьадинаб бакӀал руго сагьвилъиялъул сужда гьабулеб бакӀал. Как бухьиналъул Аллагьу акбар халат гьабун бегьулеб? Анкьголда щвезе лам цӀазе бегьула. Аллагьу акбар халат гьабулеб мехалъ Аллагьалъул лам цӀазе ккола. Аллагьу абураб лам гуреб, бар абураб ба цӀанани, как хола. Цинги магӀна лъалев чиясе чи куфруялдагицин унел абулеб цо батӀияб магӀна буго кьолеб жо буго бар. Аллагьу акбар абизе бегьуларо какилъ. Какилъ Аллагьу акбаралъул цӀалеб жо буго, цохӀо Аллагьалъул лам. Гьеб буго анкьида щвезе лам цӀазе бегьулеб. Цоги суал бугони, кьезе бегьула. Гьаб шагьадат битӀун мехалъ, гьаб бутӀун кьезе цадахъ иш бачилеб борхулеб мехалъ? Или цо гъоркь чила? Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь. Кин шагьадат битӀулеб мехалъ? Атахиятуялда шагьадат битӀулеб мехалъ, гъов чи вукӀуна сужда гьабулеб бакӀалде балагьун. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь абулеб мехалъ, иллаллагь абулеб мехалъ, гьаб килищ борхиги, борхизе байбихьула иллаллагьалда цадахъ, сразу гъове берги речӀчӀизабула. Гьа, гъолда кӀиго батӀияб къагӀида буго гъолъул. Цо буго гьале гьаб бакӀалда гъоркьа лъолеб къагӀида. БутӀиги, гьаб чӀикӀабилеб килищалда гъоркьа бутӀиги килищ лъолеб къагӀида буго. Гъодин гьавулев чияс гъоб цадахъ бачине ккола. Цоги буго, гьале гьаб килищалъул гьаб сокӀаб бакӀ бихьулищ? Гьаб бакӀалда тӀад лъолеб къагӀида. Гьаб бакӀалда тӀад лъолеб мехалъ доб бачунаро цадахъ. Гьабги битӀизабизе гьечӀо. Жиндирго бугеб къагӀидаялда цинги дугъизабичӀого расслабленно кодоб борхизе буго гьаб. Борхараб мехалъги авал атахӀияту бугони тӀаде вахъинегӀан, ахирисеб атахӀияту бугони салам кьезегӀан борхун тезеги буго. Гьагъаб иллаллагь абулеб борхулеб мехалъ, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь абулеб борхулеб мехалъ, гьагъалда бер речӀчӀизабила. Гьеб мехалъ абулеб буго хъвалеб буго тӀохьода, гьагъаб ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь абулеб мехалъ гьаб килщида бер речӀчӀизабунани дила, ракӀалъги, цинги кӀалалъги, беразги, килищалъги Аллагь цо гьавиялде нугӀлъи, ункъо нугӀлъи цадахъ кколеб бугила авал. Буго цоги суал. Салам кьолеб мехалда, салам кьолеб мехалда бетӀер кинаб къадар буссинаб яни? Салам кьолеб мехалда гьумер буссинабил авла, аскӀов вугев чиясул, битӀун аскӀов вугев чиясул къартӀин нилъеда бихьулеб куцалда. Сагьвилъиялъул суждалев ккола гьав дица рицарал гъалатӀал какилъ ккараб мехалъ, авал салам кьолеб атахӀияту цӀалун лъугӀараб мехалъ, салам кьезе ирга щвараб мехалъ, саламги кьечӀо тун Аллагьу акбар абун суждаялда уна. Гьанже суждаялда абулеб лъабго нухалъ «СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдиги» абун, Аллагьу акбар абун тӀаде вахъуна, кӀиябго суждаялда гьоркьор чӀун «Раббигъфирли» абун жо цӀалула, гьадуб кӀиябиги Аллагьу акбар абун суждаялдеги лъабго нухалъ «СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдиги» абун тӀаде вахъун, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» абун кӀиябго рахъалъ салам кьола. АтахӀияту цӀалун хадуб, салам кьеялде цебе кӀиго сужда гьабула. Гьаб буго какилъ ккараб жагъаллъиялъе бацӀцӀине гьабулеб жо. КигӀан гӀемераб ккананиги, сагьвилъи какилъ лъабго-ункъо кканиги кӀиго сужда гуро гьабуларо. Цо кканиги, лъабго-ункъо кканиги кӀиго сужда гьабула. Сагьвилъиялъул сужда гьабичӀого хутӀани какилъ вугеб мехалъ, цинги ракӀалде щвана гъоса салам кьун хадусала гьоркьо заман халалъилалде. РакӀалъ какилъе лъугьине къасдги гьабун, цӀидасан кӀиябго суждаги гьабила, хадуб саламги кьела. Гьанже гьаб ракӀалде щолеб мехалда гъосул каки чури биххун букӀине бегьула. Ялъунани гьоркьоб кӀиго ракагӀат бале гӀадатияб, гьоркьохъев чияс кӀиго ракагӀат бале заман, яги илдаса цӀикӀкӀараб заман ун букӀине бегьула салам кьун хадусала. Гьеб мехалъ уже гъосе цӀидасан какилъ нахъвуссун сужда гьабизе ихтияр букӀунаро. Цоги сагьвилъияб суждаялъул имамасул сагьвилъи, мисал, кватӀун вачӀана тӀаде чи. Гьагъав тӀаде кватӀун чи вачӀиналде имамасул сагьвилъи ккун букӀун батанани. Гьанже гъос гьабиларищха имамас, гьасул буго жеги кватӀун вачӀарав чиясул цо яги кӀиго ракагӀат тӀаде гьабизе. Имамас жиндиго салам кьезе ирга щвараб мехалъ сагьвилъияб сужда гьабула, гьабуларищха? Гъосда цадахъги гьабизе бихьизабула асе. Гьанже гъос салам кьураб мехалъ тӀаде вахъун жиндиго ракагӀаталги лъугӀизарун, жиндирго какил ахиралдаги бихьизабула. Имамасул живго гъос лъечӀеб мехалъ дун какилъе лъугьиналдего имамас гьабун букӀараб сагьвилъиялъ гӀоло цо гъосда нахъе лъугьун, гъосда цадахъги. Дирго как лъугӀараб мехалъ, гъосул сагьвилъиялъ гӀоло дицаго салам кьеялде цебеги бихьизабула. ТӀоцебесеб сужда буго имамас нахъвилълъиналъе гӀоло гьабулеб жо. КӀиабилеб сужда буго сагьвилъиялъул сужда гьабулеб бакӀ салам кьелалда цебе бугелъул бихьизабун шаригӀаталъ. Гъоб бакӀ цӀунун, жиндирго какил ахиралда бакӀ цӀунун. Буй буго суал? Буго суал буго. ГьечӀо, буго гъоба тӀаде жувалеб, нилъеца обычный суждала цӀалулеб лъабго тасбихӀги абун, «СубхӀана раббиял аълаги» абун, гъоб лъугӀараб мехалъ цӀалулеб «СубхӀаналлази ла янаму ва ла ясгьу» абураб тасбихӀ буго лъалев чиясе, лъаларев чияс цӀаличӀо нукъвалъи бунарищ буго. Как балаго киналго аятазул магӀна ботӀролъ ракӀалъ, ракӀаде лъазе гъожо, ракӀаде щвезаби гьагъалъул магӀна, лъим-щинал цавулел гьаб жо шартӀищ, суннатищ, кинщи? Гьеб жо буго ТӀадеги таъвилал каки. Гьеб жо буго хирияб жоха. Щвезабизе хирияб жо буго, цинги щвезабичӀони как холеб жо гуро, я шартӀ гуро, я рукну гуро. Суннатаб жо буго. ГӀалимзабаз рекъаралъун бихьизабураб жо. Бихьизабураб жо буго эб, цинги жибго бищун хирияб букӀунин абулеб буго как балеб мехалъ, жинда паризаябги, суннатабги какил гӀамалги батӀа бахъизелъан, гьаб пуланаб жо Аллагьасул амру букӀиналъ паризаяб тӀубалеб, гьаб жо аварагасул суннатаб букӀиналъ суннатаб нахъвилълъун гъоб суннатаб жо гьабулеб мехалъ гъоб жо лъай, бищун хирияб как бай. Гьеб бакълъун жо чияс жинда гьедин абулеб бицана мунагьал чурав КъахӀиса ХӀасан устарас весалъул вас МухӀаммад Расул вукӀана вас абуна, жиндица абунила бакълъун жо чиясда, гьал какил таъвилазул хиралъи хъван батанин жинда тӀохьода, гьал щайин жинда малъуларел. Жинда абунила бищун хирияб как букӀунин, гьаб жо какилъ бугеб жо Аллагьасул рукну, Аллагьасул амру бугила гьаби, гьаб суннатаб жо аварагасул суннат бугила гьаби. Гьелдаса хирияб как букӀунарин дуе таъвилал щайилан абунин де. Бугищ суал цоги? Как бан хадуб щаклъи кканани? Как бан хадусала, салам кьун хадусала щаклъи кканани, какалда гъорлъ жиндир ккараблъун бугеб, ялъунани цо ракагӀат теялда, яги алхӀам теялда, ялъунани авалаб атахӀияту теялда, какида гъорлъ бугеб жо теялда щаклъи кканани, салам кьурасе хадуб, гьелъул къварилъи букӀунаро. Амма как бухьиналъул Аллагьу акбаралъулъги, гъоб как бухьине гьабулеб нияталъулъги ккани щаклъи, гьеб мехалъ как цӀи гьабизе ккола, цӀесан базе ккола. Гьаб кӀиябго жо гуреб батӀияб жо щаклъи кканани, къварилъи букӀунаро. Салам кьун хадуб. Салам кьелалде цебе кканани гьанже щаклъи, мисалалъе, ахирисеб атахӀияту цӀалулеб мехалъ ракӀалде кколеб ва жинца лъабго ракагӀатдай гьабуна, ункъодай гьабуна, ав щаклъари бачӀунеб буго. Ялъуни дов лъабаб ракагӀаталда алхӀам цӀаличӀо тани жинцале кколеб буго. Гьеб мехалъ гъос бартӀан тӀаде вахъун, цо ракагӀатги гьабила, хадуб сагьвилъиялъул суждаги гьабила, салам кьела. Гьанже гъоб гьадинаб буго ситуация. Имамасда цадахъ как бухьине щварав чиясулги, кватӀун вачӀарав чиясулги хӀукму батӀияб буго. Имамасда цадахъ как бухьине щварав чиясе бихьизабула, суннаталъун буго, имамас как бухьараб мехалъ сразу важагьату цӀализе, хадуб алхӀамги цӀализе, суратги цӀализе. Гьанже гьев имамасда цадахъ как бухьине щварав чияс важагьату цӀалана, имамас цӀаличӀо тезе хутӀизе бегьула гъосул. Гьанже имам цинги алхӀамги цӀалун, суратги цӀалун гӀодов инарищха? Гьанже досул алхӀам лъугӀун букӀунаро досул. Бакьулъе щун букӀун масала. Гьеб мехалъ дос инаро, дос алхӀам лъугӀизабила дос. АлхӀам лъугӀизабила дос. Гьанже дос алхӀам лъугӀизабулаго дов имам рукугӀги гьабун, игӀтидалги гьабун, гьанже суждаялда нодо цунани дов чияс, имамас, досул алхӀам лъугӀиналде. Гьанже досие дос щвараб бакӀалда алхӀамги тун, сразу гъосда хадув суждаялда вилълъина гъов. Имамас салам кьун бахъараб мехалъ цо ракагӀат тӀадеги гьабила. Яги, или, гъос ракӀалъ какдаса ватӀасе къасд гьабила дова. Дова мисалалъе алхӀам, дов суждаялда ана имам, гьав жеги алхӀам цӀалун лъугӀун гьечӀо, гурищха? РакӀалъ ватӀасе къасд гьабун отдельно бала. Гьалдасаги кӀиго вариант буго гъосе. Или ракӀалъ ватӀасе къасдги гьабун жинца как лъугӀизаби. Яги бугелъул алхӀамги тун, имамасда хадув суждаялдаги ине, имамас салам кьун бахъараб мехалъ тӀаде вахъун ракагӀатги гьабизе. Имамасдаса ватӀалъизеги ватӀалъизе ниятги гьабун жинцаго как тӀубазабиялдасаги гъосие хирияб буго, уже успеть гьавичӀеб мехалъ щвараб бакӀалда алхӀамги тун Аллагьу акбар абун суждаялдаги ана, гъосда хадуб какги лъугӀизабуна имамасда хадуб, салам кьураб мехалъ тӀаде вахъун цо ракагӀатги гьабуна. Гьанже кватӀун вачӀарав чи вугонани, кватӀун вачӀарав чи, кватӀун вачӀарав чи абула какилъ, алхӀам цӀализе гӀураб заманаялъ имамасда цадахъ эхетизе щвечӀев чи. Гьев чиясе бихьизабула как бухьараб мехалъ, агӀузу биллагьицин, важагьату цӀализе гьечӀо гъосие, агӀузу биллагь бахъизецин гьечӀо. Гъосие бихьизабула алхӀамалдаса аят буго бисмиллагь. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀимги бахъун сразу алхӀам цӀализе. Гьанже гьаб сразу алхӀам цӀалулаго, важагьатуги цӀаличӀого, агӀузу биллагьги бахъичӀого алхӀам цӀалулаго, бакьулъе щвараб мех бугониги, лъугӀизе цо аят хутӀараб мех бугониги, имам рукугӀалде ани гъов, гъосда рукугӀалдеги вилълъина, хутӀараб жо имамасги бачула. Гьанже гъос, мисалалъе, гъоб жиндие суннатаб гьечӀеб важагьату цӀалана гъос вахъун кватӀун вачӀарав чияс. Ялъуни бащдаб важагьату цӀалараб мехалъ гъосда ракӀалде щвана ва жинца жив хадув успеть гьавиларилан ракӀалде ккун, бугеб бакӀалда важагьату цун алхӀам цӀализе байбихьана гъос. АлхӀам цӀализе байбихьана, цо дагьаб алхӀам цӀалун имам гӀодове ана. Гьанже гъосе бихьизабула, кигӀанасеб къадар гьадав чияс гьадаб важагьатуялъул яги агӀузу биллагьалъул цӀалун батананиги, дополнительно цӀализе кколареб. ГьададегӀанасеб къадар алхӀамалъул имам гӀодове арасе хадуб цӀалейилан абула гъосда. ЦӀалейилан абула, цӀалги цӀалун имамас гьаб авалаб суждаялдаса имам ворхилалде, гъобги цӀалун гъосда хадув успеть гьавулев вугонани, доб алхӀам цӀалун араса гӀодов рукугӀалде ине успетьги гьавун хадув вилълъунев вугонани, гъосул ракагӀат тӀубала. Гьанже успеть гьавулев гьечӀонани гъов, жинца цӀаларагӀанси тӀубараб важагьату цӀалана, мисал, жинца кватӀун вачӀун. Гьанже тӀубараб важагьатуги цӀалун, алхӀам цӀализе, «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин» абураб мехалъ ана, мисалалъе, имам рукугӀалде. Гьанже дица уже почти алхӀам лъугӀизабизе ккеларищха доб алхӀам? Гьанже доб лъугӀизабулаго имам суждаялдегун тӀаде вахъун вачӀана. Ва гьеб мехалъги гьагъаб дица тӀоцебесеб бицараб хӀукму гьечӀищ? Яги щвараб бакӀалда довги тун, имамасда хадув вилълъун, цо ракагӀат тӀаде цӀикӀкӀинабизе ккола дос, ялъуни ракӀалъ ватӀалъи къасдги гьабун, жинго отдельный как базе ккола. Гьадав суждаялдаса дов ворхилалде, рукугӀалде ворчӀизе ккола дов тӀаса гӀодов. Суждаялде щвезе кколаро, гъор суждаялдаса ворхилалде Аллагьу акбар абун рукугӀалде ине успеть гьавизе ккола. КӀиго рукнуялъ хадуб ккечӀо вукӀине гъор. КӀиго рукнуялъе цӀикӀкӀаралъ хадуб ккечӀо вукӀине. Кколаро. Гьеб жо буго, субхӀаналлагь къадар рукугӀалда хадув гъезе ккола. Дун имам кватӀ вачӀара, имам рукугӀалда вуго, дун хадув вачӀара мехалъ, дир алхӀам имамас баччизе кканани, бокьараб ракагӀаталъул тӀоцебесеб, кӀиабилеб, лъабабилеб мукъа батӀалъи гьечӀо, имам рукугӀалда ватана, дун какги бухьун, Аллагьу акбар абун, аса бакӀалда ара мехалъ, дир ракагӀат баччу, дир ракагӀатги щола, имамас алхӀамги бачула, дун субхӀаналлагь абулеб къадаралъ гъобалда лъахъизе щванани рукугӀалда. Имамасда хадув. Имамасда цадахъ. Имам гъоса ворхилалде. Гьанже гъоба бугеб сужда гуро. Гъоба суждаялда гьагъа бакӀалдаса гъов, цинги гъов уже лъабго рукнуялъ гъов вуго гӀузруялдалъун, хадув хутӀарав чилан абула гьав чиясда. Гъосда лъачӀо, жиндие суннатаб гьечӀолъи ракӀалде щвечӀого цӀалана гъособ алхӀам. Важагьту. Гъо цӀалараб мах гъосе тӀехьалъ бихьизабун буго гъосе гъодигӀан къадар цӀализе. ГъодигӀан къадар цӀалула гъосе кӀиго рукнуялъ хадуб хутӀизе ихтияр кьола. КӀиго рукнуялъ хадуб хутӀизе ихтияр кьола. Гьанже гъов имам рукугӀалъ суждалъ ворхизегӀан ав эхетун хутӀани, уже лъабго рукну бачӀунеб букӀун. Гьанже гъов имамас суждалъ ворхилалде, гьав жиндиго гьоркьоб хутӀараб жоги цӀалун рукугӀалде успевать гьавунани, ав жиндирго ракагӀат хадуб-хадуб саждат гьавула асасда. Имам вихьулев гьечӀони? Имам вихьулев гьечӀони Аллагьу акбар гӀеларищ? ЖамагӀат бегьиялъул шурутӀал руго имамасул къула ворхи, бералда бихьунниги, яги гьаракь рагӀунниги, яги имамасда хадув вугев кьир бихьунниги маъмумасда лъай. Имам рукугӀалда вугого, кватӀун вачӀарас. Гьанчо как бухьун, Аллагьу акбар гьабун, квера кандайшлъили, яги сразу рукугӀалде щине, карги бухьун, карги бухьун. РукугӀалда имам ватараб мехалъищха? Гъос рукугӀалда имам ватараб мехалъ кватӀун вачӀана дун, Аллагьу акбар абун как бухьана цо. Квер гӀодобе щвана, кӀиабизе Аллагьу акбар абун рукугӀалде ана, канада лъезе гьечӀо. Суждалда имам ватаниги? Суждалда имам ватани, квералги квегӀичӀого Аллагьу акбар абун как бухьана, гӀодовги щвана, гьанже Аллагьу акбар абун гӀодовги ана. Гьанже Аллагьу акбар абуларо гӀодов унеб мехалъ. Гӏодов уна сразу. МухӀканлъиялъул гъо тӀаде ворхизегӀан чӀезе лъикӀаб гьечӀебищ? Я. МухӀканлъиялъул Аллагьу акбар. МухӀканлъиялъул гъо тӀаде ворхизегӀан чӀвани меморибищ? Щив ворхизегӀан? Аллагьу акбар. ВорхизегӀан чӀвани лъикӀаб гьечӀищила? Щиб бакӀалдаса? РукугӀалдаса. РукугӀалдаса ворхизегӀан гьечӀо, щайгурелъул. РукугӀалда нахърегӀан нилъер ракагӀат щвана. Суждалдаса нахъ ворхизегӀан чӀани, гъоб какалъул цӀикӀкӀун бакӀ нилъее щванагӀан нилъее ажру цӀикӀкӀун щола. ЦӀикӀкӀун бакӀ имамасда цадахъ щванани нилъер какил, цӀикӀкӀун щванагӀан ажру цӀикӀкӀараб букӀуна. Гьанже мисал гьадинаб жо букӀуна. Гьадинаб жо букӀунес буго. Мисал, суждалда вуго имам. Дуца Аллагьу акбар абун как бухьана. Гьанже мун суждалде ине ккеларищха? Мун суждалде унаго имам Аллагьу акбар абун суждалда гьоркьов чӀана. Дуца нодо суждалда цоларо мун гьоркьов гӀодов чӀезе. Гъовалда успеть гьавичӀого мун гъов вукӀараго нодо цезе. Мун гъове инаро гӀодов чӀезе. Гъолъул нилъее къварилъи унаро, нилъ гъоре успеть гьабураб бакӀалде имамасда субхӀаналлагь къадар гъова щванани гъоре нилъ, щвечӀунани гьоркьов чӀела. Нилъее имамасда цадахъ нилъер какил кигӀан къадар цӀикӀкӀун ананиги, асул ажру нилъее. Аллагьу акбар, рукугӀалде вачани, Аллагьу акбар, как холищ? Мисалалъе, как бухьиналъул Аллагьу акбарищ? Как бухьиналъул Аллагьу акбар, мисалалъе, дуца гьаб рукугӀалъул гӀорхъоде щвараб мехалъ гурони Аллагьу акбар абурал алфазал лъугӀинчӀунани, дур как бегьуларо. Гьедин лъугьун, гьечӀо Аллагьу акбар абун уна цоги чанги чи кватӀун вачӀунаго, гьаб жоялъ как лъугьунаро. Как бухьиналъул Аллагьу акбаралъул шартӀ буго, эхетун вугеб мехалъ жиб аби. ГӀемер чияс ккола гӀакълу ва лъикӀ ккана гъосул. Как вачӀана дун кватӀун, Аллагьу акбар абун какги бухьана, гьанже ина дун Аллагьу акбар абун кӀияб жо гъове. Дуваса векер вачӀун Аллагьу акбар абун гьале анани дие как лъугьинчӀо дие. Киве, щиб бакӀалде успеть гьавурав? Камилаб цо ракагӀат щвана. Бегьиларищха? Балая, гьадин жо букӀун. Имамасда цадахъ щвана маркӀачӀу какалъул цо ракагӀат. Гурищха? Ахирисеб ракагӀат. ТӀубараб ракагӀат щвана. Имамасда цадахъ аттахӀият цӀалана гьас. Гьанже тӀадехун Аллагьу акбар абун тӀадеги вахъана гьав. Гьанже гьас цо ракагӀат гьабила, нахъе цоги аттахӀияту цӀалила. Хадуб цоги ракагӀат гьабун, цоги аттахӀияту цӀалила. Гьанже лъабго аттахӀият цӀализе ккола. Гъолъул буго ункъо аттахӀияту цӀализе кколебги буго гьелъул цо ситуация. Гьанже гьас, мисалалъе, дуца абухъе, цо ракагӀат имамасда цадахъ щварав чи тӀадехун Аллагьу, тӀадехун кӀиго ракагӀат гьабунани, гьоркьоб аттахӀияту цӀаличӀого. Гъос суннат тарав чи вукӀуна, гъосул как бегьула. Суннатаб кӀиго ракагӀат гьабураб мехалъ цӀализе кколеб аттахӀияту тун букӀуна гъос, суннатаб жо. Гъов ккола жидее сагьвилъиялъ сужда гьабизе суннатав чи. Амма как бегьула гъосул. Ункъо аттахӀияту цӀализе кколеб буго, авалаб, маркӀачӀу какалъул авалаб аттахӀияту цӀалулеб бакӀалде хадув вугьунани гъов. Цо гъосда цадахъ цӀалана аттахӀияту, хадув гъос салам кьолеб цоги аттахӀияту цӀалана, хадуб тӀаде вахъун цо ракагӀат гьарун, кӀиго ракагӀат дирго гьабураб мехалъги базе ккол, цӀализе кколеб цоги аттахӀияту. Гъовги цӀалана, лъабаб ракагӀаталдаги цӀалана аттахӀияту. Лъугьарун, ункъо аттахӀият лъугьуна гъосул. Гьединаб момент буго. ЛъугӀинабизе бегьуларо. Мисалалъе, гьадинаб жо букӀун буго. Дун дида ватана авалаб атахӀияту цӀалулев имам, къади как, маркӀачӀу как, боголил кватӀалъ гьечӀо. Дун Аллагьу акбар абун гӀодов чӀана гъосда цадахъ кватӀун вачӀарав чи. Гьасда цадахъ дица атахӀияту цӀалуго, аттахӀиятул мубаракату абун дица абун бахъараб мехалъ, Аллагьу акбар абун дов имам тӀаде вахъун анани, бугелъул гъовгитун дунги тӀаде вахъине ккола. Гьаб бакӀалда хадув чӀезе дие ихтияр кьоларо, даде гъоба хадув чӀани, как холел абулего гӀалимзабаз. Щайгурелъул, гьаб жо буго, гъов гъове ине ккана имамасда нахъ вилълъиналъе гӀоло. Уже имам нахъе аралъул, гъов гъова чӀезе бегьуларо, гъосул какилъ гӀодов чӀолеб бакӀ гуро гъоб. Гьанже, мисалалъе, цоги букӀун жо, цо ракагӀат имамасда къади какалъул цо ракагӀат имамас бараб мехалъ щвана кватӀун дун тӀаде. Гьанже имамас жинго кӀиго ракагӀат гьабураб мехалъ атахӀияту цӀалиларищха? Гъос атахӀияту цӀалулаго, гъов атахӀияту цӀалун тӀаде вахъун ана мехалъ, кватӀун вачӀарав дун чӀанани, дирго атахӀияту цӀалун бахъинегӀан гъова, дир цӀалун бахъинчӀо гъосда цадахъ. Гъов тӀаде вахъун ана, дир цӀалун бахъинчӀо, гъов цӀалун бахъинегӀан дун гӀодов чӀани, гьеб мехалъги дир как холел абулего. ЧӀезе ихтияр кьоларо. Нилъерго как, отдельно как балеб букӀарабани, нилъецаго атахӀияту цӀализе какилъ кколеб букӀинчӀеб бакӀалда, имамасда хадув вугев чи атахӀияту лъугӀизегӀан гӀодов чӀани, гъосул как хола. Имам тӀаде вахъун ун хадусалаха, имам вахъун хадусала. Имамас рагӀун алхӀам цӀалулеб цо тӀоцебе ракагӀаталда тӀаде вахъун вихьана имам. Дун щвана кьерде. Гьеб мехалда дица важагьту цӀалилевищ? Гъос рагӀун цӀалулеб гъо заман буго дие важагьту цӀализе. Дуда лъанани, мисалалъе, мун важагьту цӀализеги, цинги гъов алхӀам цӀализеги успеть гьавулелъи, цӀализе суннатаб буго дуе. Гьавуларила кканани, цӀаличӀо тезе лъикӀаб буго дуе. Васвас бугев чи къираат хӀинцаб чехун рекӀун? РекӀунаро. Васвас гӀузру гуро какие. Какил нахъа хутӀиялъе гӀузру буго, имам авалат важагьту цӀаличӀого гӀодове ин. Цо. Имам къираат цӀали хеха вукӀин. Нахъа вугев чи живго хӀинца вукӀин. Гьезда руго гӀузраби. Ялъуни гьагъаб нилъеца бицараб кватӀун вачӀарав чи кӀочон тун жинца важагьту цӀализе бегьуларелъи, кӀочон тун важагьту цӀалун батана, гъосиеги гӀузру букӀуна. Так, живго васвас гӀузру гуро. Я. КӀиго рукнуялъе цӀикӀкӀараб хадуб хутӀани гъов как холо. ГӀузру гуро. Гьанже как бихьизабулеб цӀидасан. Лага багъариялъул как балеб. Гьез кӀиго цӀун лага багъа, цо багъари богьинчӀого гуро, цо хъатизул. Цо рукнуялда жаниб кӀиголалъе цӀикӀкӀун лага багъарани, лъабго багъа баккарги ккарани чиясул, цо рукнуялда жаниб. Цо рукнуялда жаниб как холо. Мисалалъе, какил авал ракагӀаталда алхӀам цӀалулеб мехалъ цо багъарана квер, цинги гъова суждаялда ялъуни доб атахӀиятуялда цоги багъарани гъоб как холароха. Гьевла. ЦӀаличӀо хутӀани, как холаро. Имамас алхӀам цӀалулеб мехалъ нахъа вугев чиясе гӀенекки буго бищун хирияб. ГӀенеккизеги гъос амин абун бахъараб мехалъ жидего алхӀам цӀализеги. Суждаялда тӀагъур бортун анани, гӀемераб гъавачариги тун, кколеб бугони, цинги лъезе бегьуларо гъосда. Цо чи вукӀуна, гьаниб бортуна тӀагъур. Босун гьадин тӀагъур кьеда, метери хадуб бачун гъосолев чи вукӀуна. Гъоби гьавизе гьечӀо. Гьанже гъобас босараб жо цо вагъариялъун кверал тӀалъизе кӀолеб бугони лъезе бегьула. Цоги суал. Чанги чи вихьана дида как ванила хӀал эхир тӀад гьекъезаб. ГӀарабияз гӀарацги рикӀуна как ванила. Бегьулароха гьелда вагъавачари гьабизе. Как хола. Дуца гьанже цӀализе важагьту цӀализе байбихьана, гьанже имамас алхӀам цӀализе байбихьана, дур важагьту бакь щвараб мехалъ. Гьеб мехалъ дуе суннатаб буго дурго важагьту чӀезе тун, алхӀамалъ гӀенеккизе. Гьанже гъоб амин абун бахъараб мехалъ дуда кканани, жив гъоб хутӀараб важагьту цӀализеги успеть гьавилин, хадуб алхӀам цӀализеги успеть гьавилин абун. Гьеб мехалъ хутӀараб важагьту цӀализе бегьула, дуца хадуб алхӀам цӀализе бегьула. Гуро. Гуро, гуро. Имамас важагьту, дуца важагьту цӀалулаго имамас алхӀам цӀализе байбихьанани, щвараб бакӀалда важагьтуги тун гъосухъ гӀенеккила мун. Гьанже амин абун бахъараб мехалъ дуда кканани, гьанже жив хутӀараб важагьтуги цӀалун алхӀам цӀализе успевать гьавилилан кканани, гьеб мехалъ хутӀараб амин абун хадуб важагьтуги продолжать гьавила щвараб бакӀалса, цӀидасан гуро щвараб бакӀалса. Хадуб алхӀамги цӀалила. Гьавиларилан ккани, бугеб бакӀалда важагьтуги тела, дурго алхӀам цӀалила. Имам вукӀуна важагьту цӀалулев, дида лъачӀого гьанже, дун хадув рикӀкӀун цеве ккана алхӀам цӀалулев. Дида лъачӀого важагьту цӀалулев. Гьанже гьалъул гьадинаб къагӀида. Имам Гъазалияс абула, гьанже имамас как бухьарав чи вукӀунарищ? Гъо чиясдила сразу алхӀам цӀалейила гъос. Хадуб сразу алхӀам цӀалейила, имамас важагьту цӀалулаго. Гьанже дос уже алхӀам цӀализе байбихьараб мехалъ, чӀезе тейила гъос алхӀамги, амин абун бахъараб мехалъ, щвараб бакӀалъ алхӀам продолжать гьабейила. ЦӀидасан цӀализеги бегьула, цӀидасан цӀаличӀого, щвараб бакӀалъ продолжать гьабуни гӀоло. Мисалалъе, гӀадамазе мешать гьабулеб жо букӀуна, кутакалда телефон ахӀтӀилеб мехалъ. ГӀемераб багъа-вачари ккечӀо кӀолеб бугони чиясда как балаго къазе лъикӀаб буго. Гьанже как бихьизабун лъикӀ цӀидасан, гурищ? Гьанже комментарий гьечӀого как бихьизабулеб гьанже. КӀиго ракагӀаталъ суннат балеб буго, кинаб жоги ниятги кинаб жо рагӀизеги гьабун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Суннатаб кӀиго ракагӀаталъул ратибат базе суннатаб къибладасан тӀадегӀан Аллагьасе гӀоло. الله أكبر. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Гьанжеги тӀад суал батани, суал цӀунула нилъеца. Суал. Гьаласа тӀад вахъа гӀодо кколеб чӀвазе хъана. Гъоб гӀодо хъван буго суннатал къагӀида буго, цинги авала кӀиабилеб суждаги гьабун, гьанже кӀиабилеб суждалдаса тӀаде вахъунеб мехалъ чи кӀиабилеб ракагӀаталде вахъунеб мехалъ, гьабаалса Аллагьу акбар, гьабаалде вачӀун, атахӀият цӀалун гӀодов чӀун, гьаниса хадуб цебе квералги чӀван, гьаниса вахъизе. Гьаниса вахъизе гъоб, гьаб буго суннатал къагӀида. Нилъер мазгьабалда тӀохьодаги хъван буго гъодинха. Гьанже Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда гъоб буго гьадинаб къагӀида гъосул суннатаб. Гъов суждаялдаса вахъунаго, Аллагьу акбар абун пакъ вахъине буго. Гъодин ругьун лъугьалъа гъосул гьабун, Меслияс МухӀаммад афандияс абун буго, гъоб тӀохьода хъван бугеб, гъоб къагӀида гьечӀищ цӀиясан тӀев кверги чӀван вахъунеб къагӀида. Гъоб бугила херал гӀажизал чагӀазе бугеб къагӀида. Бажарулев чиясе пакъ вахъине суннатаб бугила гъобила хъван буго. Гьанже гъоб гъодин вахъунеб суннат буго, хъутаналда тӀачӀи гьабил абураб кӀиябго къагӀида бегьула гъосул. Гъосул ругьунлъун гьабун бацӀцӀа. Я. Гьединлъиялъул цинги батӀаго суннатаб къагӀида гъоб бугоха, цалалъ хӀетӀе унтулеб букӀун, жо гьабулеб бугони, гьедин накаб унтараб мехалъ лъезе бегьула гъобха. Цалалъе дица гӀемерисеб мехалъ накаб унтараб буго, дица гьедин лъугьа гӀемерисеб мехалъ. Гьадин лъунани гъоб ават цӀацӀазавулеб букӀуна унтараб бакӀха. Гьанже гъоб нилъее жибго суннатаб къагӀида, нако гьаб квегӀаб хӀетӀеги бегизабун, кванаги эхетизабун, гьаб килищ, буртӀин килищги багъаричӀого букӀине гьаб буго лъикӀаб къагӀида. Хирияб къагӀида. ХӀетӀе унтулеб жо гьабулеб бугони, хӀузур, какил пикри какдаса бикьизабулеб бугони, лъезе бегьулахъо. Я. ЛъикӀаб квешабила букӀунаро, сураталъул буго тартиб. Къуръаналда жаниб хъван бугеб порядокалда, мисалалъе, Къул я айюгьал кафирунги къулгьу цӀалулеб бугони, бихьизабула тӀаса гъоркье дова АлхӀамаласаги Алиф ламаласа гӀодовелъидал бачӀунеб букӀун доб Къул агӀузу бираббин нас буго ахирисеб. Цин Къул я айюгьал кафирун цӀализе, хадуб къулгьу цӀализе. Гьанже гӀаксалда цӀалун батани дуца, мисалалъе, къулгьу цӀалун ккана духъа цебесеб. Гьеб мехалъ уже гъолъулда хисун нахъа цӀализе бегьула гъоб. Йиго бихьизабураб суннатаб къагӀида буго, Къуръаналъул тартиб цӀунизе сурат цӀалулеб мехалъ. ГьечӀо. Доб АлхӀамалда цебе, ункъабго ракагӀат АлхӀамалда цебе буго агӀузу бахъизе. Къулгьу цӀалулеб мехалъ, сурат цӀалулеб мехалъ гьечӀо. Я. Ва саллим абизе гьечӀо. Ва гӀала али саййидина МухӀаммад. ГъалатӀ куматлъи кӀалзул. Буго. ГьечӀоха. Ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. БатӀалъи. Шагьадат буго гъос бицунеб жо. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. Салат гуро. Аллагьумма салли гӀала МухӀаммад бугоха, авал атахӀиятул салаталъ бугеб жо. КӀиялилъ буго гӀала али МухӀаммад абизе. Цинги жибго гьаб гъос цӀолеб суал буго шагьадаталъул суал. Шагьадат кӀиябго вавги гьоркьоб букӀун ва ашгьаду абизе буго суннатаб. Гъодин хъванги буго. Я. Кин цӀалулеб бугони? ЦӀалулеб бугони, суннатаб жо тун буго гъос тӀокӀа, щиб гъос абила. Херлъараб мехалъ жинца тӀокӀа цӀалилали вукӀаниги гъосда кӀоларо гъоб тӀокӀа цӀаличӀо тезе, жинда лъачӀо цӀалмалъ гъосул. Гьелъул къварилъи букӀаро гъосе. Гьа, хадуб цӀализе цо дугӀа буго ва цӀализе. ЦӀализе суннатаб дугӀа буго, милъас самавати ва милъал арди абураб дугӀа буго ва тӀаде Раббана лакал хӀамд абун хадусала абизе бихьи суннатаб. Лъалев чияс цӀализеги лъикӀаб буго, лъаларев чияс лъазабизеги лъикӀаб буго. Гьебги Аллагьу акбар кабиран абизе гьебги суннатаб буго. Цинги гъолъул буго тӀохьода хъвалеб къайда. Важагьту цӀалейила, важагьтуялдаги абула дугӀаул ифтитахӀилан абун. СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи гъолдаги абула. Аллагьу акбар кабиран валхӀамдулиллагьи касиран лъабалдаго абула. Лъабалъуго бокьараб цӀалейила букӀуна. Цо-цо тӀухьдузда буго, Аллагьу акбар кабиран валхӀамдулиллагьи касиранги цӀалейила, гъолда хадуб важагьту цӀалейила абулги руго тӀохьода хъван. Сайидина абизе, гъоба абизе лъикӀаб буго. Жибго какилъ, мисалалъе, киса-кибего сайидина абизе суннатаб буго. Какилъ, цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, аварагас жинцаго жинтӀего сайидина абичӀелъул, аварагас жинцаго. Гьанже аварагас абураб къагӀида абулеб бугин абураб гъосул игӀтикъад нахъвилълъиналъе къасдалда гъоб какилъ абичӀо тезе бегьилила гъоб абулеб цо гӀалимзабаз. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Аллагь, васалим абун как холищ холаро. Васалим абун как холаро, жибго гъоба аттахӀияту жаниб гьечӀха, «Ассаламу гӀалайка айюгьан набийю ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу» абун салам кьун бугоцин. Хадуб «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин» абун, агьлуялде битӀулеб салат гъолъги жаниб бачуна. Гьанже гъолда хадуб «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммадин ва гӀала али МухӀаммад» гурого, ва цебе битӀичӀеб салат битӀизе гурого, салам битӀизе гьечӀо гьаниб хадуб. Амма битӀун борчӀун анани, васалим абун как холеб жо гуро. Аллагьумма салли гӀала МухӀаммад. БукӀунаро. Бокьун абизе карагьатаб буго. Бокьун абизе карагьатаб буго, лъачӀого аралъул, цинги гъварилъи гьечӀо. Суал буго дина. Суждаса тӀаде вахулев, тӀаде вахараб мехалда дун гъуб цадахъ кьиралда бащад кколей гьечӀо, я сон цо хӀетӀе нахъе хутӀулеб буго. Гъоб битӀизе бегьули, бегьулари, дин буго. Гъоб гӀажизав чиясул букӀуна гъодинаб къагӀида, херав чиясул лъунчӀи букӀунаро гъоб, мисалалъе, гьадин тӀаде вахъун вачӀуна, гӀажизав чи вахъун вачӀунаго, гьадин абун цеве ан ккола гъосул хӀетӀеха. Хадуб гьаниб босула гъосул. Гьаниб босиялъе босичӀо тезе лъикӀаб гъосул гъоба. Гьанже гъоб босичӀо тани, хадуса ракагӀаталда жеги цеве ун, цеве-цеве вилълъун унев вугони гъов. Гьанже нахъе босила гъосул. Гъоди гъов тани, хадусалда гьаб цеве босун, цеве ине бегьулъ гъов васайда. Ма хӀабибун тарав чиясул гӀузру буго гьеб. Гъов тӀатун алхӀам цӀалулеб, алхӀамги суратги тӀатун цӀалулеб какилъ, имамас сурат цӀалулеб мехалъ, данде цӀализе карагьатаб буго, кири гъосухъ гӀенеккиялъул кири цӀикӀкӀараб букӀуна. Нилъецаго, гьанже мисалалъе ккезе бегьула гьадинаб суал. Нилъеца алхӀам цӀалун лъугӀана, гъос жеги сурат цӀализе байбихьун гьечӀо. Гьеб мехалъ сурат цӀалила нилъеца. Гьанже гъос сурат цӀализе байбихьараб мехалъ, чӀезе абги тун долъухъ гӀенеккила. Живго Къуръан цӀалулеб мехалъги гьагъав цӀалулев чиясищ кири цӀикӀкӀараб бугеб гӀенеккарасищ? ГӀенеккарав чиясе кӀиго нухалъ цӀикӀкӀараб бугила хъвалебха кири. КӀицӀул цӀикӀкӀараб бугила кири. ГӀемерав чияс букӀуна, мисал, хатму салаваталда букӀуна, Къуръаналъул цӀалулеб «Лиллагьи ма фис-самавати», «Алам нашрахӀ лака». Ялъуни радал бакъанде абулеб «Къулгьу», ялъуни цӀалулеб «Ясин», «Табарак», гъоб жоялъухъ гӀенеккизе цинги хирияб буго. Гъоб аяталда буго Къуръаналда, цинги нужец Къуръан цӀалараб мехалъ, нуж элъухъги гӀенеккун руцӀцӀун чӀайилаб аят буго. Ва аятал нахъе кӀицӀул цӀикӀкӀараб кири букӀуна гӀенеккарасе. Я. Сивак бахъулеб мехалъ, сивак кколеб къайда буго тӀоцебе, кколеб къайда буго гьалаб, мисалалъе, аб жо гуре теха сивак. Гьаб лъабу килищ гъоркьа, гьаб гьитӀинаб килищги буртӀин килищги тӀад. Гьанже кварана квералъул кӀвана абаалса бакьулъе цӀала. КвегӀаб рахъалъул бакьулъе цӀала. Хадуги кварана рахъалса бакьулъе цӀала, квегӀаб рахъалса даканца бачуна. Гьаб жо буго, гъолда хадуб цӀализе суннатаб дугӀаги буго. «Аллагьумма баййид бигьи аснани» абураб дугӀаги буго гъолда хадуб цӀализе. Лъаларев чияс цӀаличӀо таниги, сивак буго Цинги 70 нуха хирияб бугилан абулеб буго сивак бахъун бараб как, сивак бахъичӀого бараб какалдасаги. Мисалалъе, ботӀрода тӀагъур лъей как балеб мехалъ, 70 нухалъ ажру цӀикӀкӀуна. ТӀад, мисалалъе, чияс как базе бегьула, тӀад тӀасанги къватӀисанги балагьараб мехалъ, цинги жиндир гӀаврат бихьулареб гӀаба гӀадинаб, гӀарабиязул гурде гӀадинаб жо ретӀунги как базе бегьула чиясе. Амма тӀажу ретӀун как банани, цинги аварагасул хасаб дугӀа буго, 70 нухалъ как хирияб букӀуна тӀажу ретӀун как банани. ТӀад тӀагъур лъун как банани, 70 нухалъ хирияб букӀуна. Сивак бахъун банани, 70 нухалъ хирияб букӀуна. Цо-цо жал руго, гӀиси бикъинал жал, какалъул ажру жодалъун цӀикӀкӀунел. Гьанже сивак бахъи хӀасуллъула, сивак бахъи хӀасуллъула жинца цабзазда тӀад чӀвараб тӀогьиллъи тӀаса инабулеб, партал кит букӀаниги бокьараб жоялъун. ХъачӀаб, хӀалтӀухъанасул хъачӀаб килщидалъунги хӀасуллъула. ЦӀвак-цӀвакараб, ручка гурони кколареб ручка, килщидалъун хӀасуллъулароха. Гьалдалъун букӀунарилан абун гьанкъун. Гъобги къвала гьечӀо, мисалалъе, нилъее суннатаб бугоха, нилъер бихьинчиясул гӀаврат буго, накоцӀиналда гьоркьоб бакӀ бахчун букӀине. Гъоб бакӀ хутӀигӀан хутӀараб щинаб бакӀ къватӀиб баккун букӀаниги как бай бегьула. Амма рукьаби раккун вукӀин, гъоб вукӀун баралдасаги, гъоги рахчун вукӀун бараб гъоб хирияб буго как. Динан гьас абулеб буго, шатабги ретӀун барабищила хирияб буго, ретӀинчӀого барабищила. Шатаби кӀиябго хӀетӀе загьир гьабун букӀине хирияб буго, суннатаб буго. Ибго, цо жакъа къоялъ дица абила, шатаби ретӀун рукӀине ккелилан. Щайилан абуни, гӀемерав чиясул жакъа къоялъ руго, цере рукӀинчӀо гӀемерал унтаби загьирлъун руго, гӀадамазда бахун унтаби руго. Как балеб мехалъ, цоцазда цун рукӀа, гьоркьоб бакӀал тогейилан абун буго суннат. Гьанже гъол жоялъул магӀна гьадинги чӀун, хӀатӀал цоцазда цунизе абураб жо гуро. Цоцазда цун рукӀараб жо магӀна хӀатӀалги дуе хъизарун чӀайилан абураб жо гуро. ХӀатӀал руго рихьизарун, какилъ кӀиябго на ширине плеч, лъезе бихьизабун буго. Гьадин чӀараб мехалъ чиясе цо санагӀат гьечӀолъи букӀуна чиясе. Жиго расслабленно кӀиябго гъежалъул гъоб жоялда, гӀеплъиялда кӀиябго бох хӀетӀеги лъе, гъуждул цоцазда цун рукӀайилан абун буго. Гъуждул цун рукӀа абураб жо буго гъолъ магӀна. Цинги хӀатӀал цвезаризе, хӀатӀал цвезарунги къварилъи букӀунаро, тӀакӀ анцӀизе кколаро батӀаго. Жибго ракӀал хвезе бегьулароха. РакӀал цолъи рукӀу. Суждаялда вугеб мехалъ кверал гьадин лъезелъун, гьале гьаб жо карагьатаб къагӀида буха. Суннатаб къагӀидаялъ битӀун къиблаялде руссинаро гьакил шалъунани, кӀиябго гъежал данбитӀун, гьанин лъезе гьечӀо гъол. Гъоб суждаялда унев чияс бихьизабула кӀиябго гъежалъул гӀеплъиялда кӀиябго наку хӀетӀеги лъезе, кӀиябго накуги лъезе, кӀиябго гъежал данбитӀун кӀиябго кверги лъезе. КӀиябго гъежал данбитӀун къиблаялде руссун, килщал битӀун къиблаялде руссун ругел хӀалда лъезе. Гьадин лъунани тӀокӀав аскӀов виччазе мешат букӀунароха. Гьадин лъезе карагьатаб буго. БетӀер кӀиябго кверда гьоркьоб, яги цебе, яги нахъа кин? Гьадин гьоркьоб лъезе гьечӀо, цо дагьаб цебегӀан, бетӀер цебегӀан лъезе ккола. ЧӀужугӀаданалъе буго батӀияб хӀукму. ЧӀужугӀаданалъе бихьизабула гьаб дица гьоркьоб бакӀ телебищха гъужда битӀун. ЧӀужугӀаданалъе бихьизабула кӀиябго хӀетӀе данцуйзе. Цинги рукугӀалда унеб мехалъги гьадин, гьаб рукьа нилъер рагьизе рихьизабула, гъодлъи гьадин цозе рихьизабула. Суждаялда араб мехалъги, гъолъи гьаб, гьале гьаб кӀиябго пицӀмахӀода мачӀал цуйзеги, чехь, гьаб кӀиябго нахъо данцун букӀинеги, чехь мачӀада цуйзеги, кӀиябго гьаб гъеж данде къазеги гьадин чӀезе бихьизабула чӀужугӀаданалъе. ЧӀужугӀадан какилъ къан йикӀайилан абула, бихьинчи рагьун вукӀайилан абула. Бихьинчи гьодорго. АттахӀиятулдаги мехалъги гъогу къайдалъ гьадин гъункун йикӀуна. Бохал лъей гъолъие бихьинчияс гьадин бихьизабула. КӀиябго нахъо нилъеца гьадин гӀебго лъун буго, гъос данцуйзабизе буго. Гьале гьеб къагӀида, гьале гьадин чӀезе карагьатаб какилъ. Гьаб жо ккола гьойдул ца гьадин кӀиябго натӀи битӀила авлада. Гьаб жо гьадин цозе, гьаб бакӀа гӀодор риччазе карагьатаб буго. Какилъ. Дабазаса би бачӀунеб бугони, гӀемераб сивак бахъиялъ тӀокӀаб бачӀунареб хӀалазе ккола. Дару буго. ТӀад хьвагӀун базе карагьатаб буго, нилъее мешать гьабулеб бугони. Халат бугони. Мисалалъе, халат гӀадинаб имамас вукӀуна хасаб гӀаба. Гъолда къвалагицин вукӀунаро цоцаялда. Гъозул къварилъи гьечӀо, тӀимугъ гӀадинаб жо. Мисалалъе, тӀаде рехараб мехалъ нилъее тӀаса бортун, какил жо хвезабулеб бугони, гьеб мехалъ букӀуна карагьатаб. Къуръан дискалда цӀалулел гӀенекканиги, гьаб кӀолго ундуца цӀалулел гӀенеккани, батӀия кири буги. Къуръан гӀенеккани, батӀия кири бугинищ? ЦӀияб гьечӀо гьеб. Гьеб буго, суннатаб буго, какилъ ният гьабулеб мехалъ, къиблаялде вуссун абизеги, цинги ракагӀатал рикӀкӀинеги, Аллагьасе гӀоло абизеги, гьел жал руго суннатал жал. Жибго паризаяб жо буго, как балеб бугил абиги, паризаяб абиги, къади бакъанищ бугил абиги, гьал жал руго паризаял жал. Паризаяб къади как. ЖамагӀат гьаби буго, жамагӀат гьабулеб бугони, гьечӀонищ кинаб? Уждасда я тӀобитӀун. ТӀобитӀун абулеб жоха, тӀобитӀун бецӀун абулеб жоха. القصد والتعيين والفرضية. Къасд гьаби, как базе къасд гьаби, щиб как бугили бицин, паризаяб аби. ТӀобитӀун бецӀун гьеб жо абизеги. Гьанже хутӀараб ракагӀатал рикӀкӀинги, къиблаялде вуссун абизеги, гьел жал суннатал жал руго. Аллагьасе гӀоло абизеги. ТӀобитӀун, балагь, тӀобитӀун абизеги буго. Дица ният гьабуна фаризаяб къади как базе, тӀобитӀун Аллагьасе гӀоло. ТӀобитӀун гури бецӀунги букӀунелъул гъов. Мугъ цебе лъунани как балеб мехалъ, мугъ цебе лъунани как хола, амма цебе лъурасаго сразу гъов сагӀат бахчанани гъосо как холаро. Мугъ нахъо цӀиналда гьоркьоб бакӀалъуб жо ккола, гӀемерав чияс букӀунеб унти буго гьебги. Цинги хасго ридал тӀадагьго ретӀун букӀун заманалъ мугъ баккула гӀемерав чиясул. Гьанже кӀварги букӀунаро. Гъо баккарасаго лъан сразу бахчанани как холаро. БахчичӀони холо. Гъосда абизе ккол, абизе тӀадаб буго. ГьочӀони кинаб гъосда абиле? Нахъ ватар. Бегьула, нахъ къватӀив ватар магьази гьула. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.